Hai, rimchaksotaia sakanti angni ia gitalgipa video-na. Ian da·alde na·simangni angna ka·sae on·gimin video-ko anga da·alde na·simangna mesokatskana sikenga. Unigimin anga bang·e betbetjawa. An·ching video-ko niangaina, an·ching hai, start ka·na. Hello, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ripengrang ia N TV channel-ona, anga Timon Marak Vlog channel-ni owner ong·a. Dakeming anga iano da·alo bini channel-o kan·dikbegipa congratulation wish-ko ka·na gita anga re·baaha bini 1K-ko man·anina. Congratulation bro-ra, mikkangchi name dakangbo, nama topic-rangko ra·babo, 1K man·anichi nang·ni aro mikkangchi kam bang·enga, namdape kamrangko ka·angbo, video-rangko ra·babo, topic-rangko. Dakeming mitelbejok ripengrang na·simangkoba biko dakchakanina, mikkangchiba nike dakchakangna. Nisoenggipa sakantikon mitela, bye. Nisoenggipa sakantikon ia somoio rimchaksoa aro welcome. Gimna ia somoiode N Chisim TV-ni channel ong·enga. Angni bimingko Royal Momin minga aro angni channel-ni bimingba ian Royal Momin TV ong·a. Dake ia somoio N Chisim TV-ni 1K gapanina anga ia somoio ia video ong·enga. Ua batanggimin video-rango neng·skimbee kamrangko ka·anichi ia somoio 1K subscribe-rangko man·aha. Uandake mikkangchiba 1K-na batpile, 20K-na batpilerangba lakh-onaba sokdoe gapangchina uni channel. Dake nokkoba unbaksa ong·e dile dakchakpatechina. Dake neng·skime ka·anichisa ia somoio 1K-ko gapatna gita man·aha uaba. N Chisim TV, congratulation. Isol nang· baksa ong·e dile dakchakpatechina. Congratulation, brother. N Chisim TV channel-ona na·simang sakantikon, angni bimungan Santikumar M Marak ong·a, anga Dokba channel-ko chalaigipa ong·a. Na·simang N Chisimko dakchakaha aro na·simang support ka·aha. Ia da·o 1K subscribe-ko man·aha. An·ching ina katchana. Mai dakode an·ching dakchakchi bia tang·dona man·gen. An·ching dakchakmangmange donaijana. Bina video-rangko niachi views-rangko bariatna aro bina dakchakna saoba gitalrang donggenchimode, gitalrangba una support ka·bo, bia tang·dona man·na gita an·ching una support ka·na, bini video-rang namnama aro bini video tarianirang, content-rang bilongen nama. Iako nie na·simang support-ko ka·bo. N Chisim, na·a pangnaba dal·angani chu·ani ong·china, nokgipani ra·doani ong·china. Congratulation N Chisim nang·na. Congratulation. Hello, sakantikon rimchaksoa ia N Chisim TV channel-ona, dakeming angni bimungko an Jejekim Agdok ong·a. Channel-o an Jejekim Agdok Mix TV ine dona. Angni channel-de dakeming na·simang re·angaskode. Dakeming da·alde ia 1K subscriber man·ani N Chisim TV channel-na congratulation ka·atenga. Nang·ni rakni neng·e kam ka·ani gimin ia 1K subscriber-ko man·a. Namnam ong·jamaha ia an·ching rakan sina support-ko on·na. Maikode nampake dakna man·a gita nikemna. Na nampake support-rangko on·na, nade bang·gija. Agananiko maignok, congratulations, N Chisim TV, Isol bang·a channel. N Chisim 1K gapjok, binaba one congratulation. Gitalrang dongode dakchakatbo biko, bia 1K gapaha. Support ka·angbo, manderang dakchakgen binaba. Gimikan congratulation. Ian angni aganani ong·aha, mitela.